haddu fahnala diun milafsaki war fasehan beenun kurave ehnames mi beenun kurumuga algun men Allah subhanahu wa ta'ala biruti wanje kame sababaki miyadu algun menge terega ammuko islam dina khilafan islam dinuge aduvun algun menge tereya algun menge sikunditaka muslimunge terein ves bay mihunge sikunditaka waddade manzaraki fardu fasnamadu ada kuramiha ena namadu wagutu jehumun enage huriha kame dukoffa namada damiha ei haddu fahnala goswami Allah subhanahu wa ta'ala angawafwa gota islam dinuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan ko devwafwa sharuttaka ek gota feran ala ei firihana kavvies anhina kavvies ei haddu fahnala goswami rasulullah sallallahu alaihi wasallam dasko devwafwa kamaka vative kaligfan amru kurawafwa kamaka vative tumbuli nubala miha ene ki haddu fahnala goswami rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadith tawge aliga e hadith takun enen engifwative fatlunuge faakur tambikattavure tiriya nubahatta miha ei haddu fahnala dami komme mihaka ves emihaka riti fera me leagen ebe uleve envima ekaka gamis ekkuru gami hellun ene riti wegen ena ekkuru gamis learo anekaku digu gami hellative abadu ene kives haddu fahnala goswami mage fikuru miyadu algun menge terega kantatta da gotaki ma qabulu kura gota islam dina meduga qabulu nukura komme miheki haddu fahnala afwami namadu kuram buna miha haddu fahnala afwami ehwima algun men eba jehe haddu fahnelu maki koba kan algun men balya ganna ekam balen algun men eba jehe das kuran jehe sabaki mi islam dina gulun huri wahaken Allah subhanahu wa ta'ala ge midina meduga algun men negiti begen wahaka dakkage noan haddu fahnale adiumaki Allah subhanahu wa ta'ala ge lobet rasulullah sallallahu alaihi wasallam kandalu wafwa haddu tak fahnala adium Allah rasula daskoddev sallallahu alaihi wasallam daskoddev wafwa gotan ule mihaku nuane dinuga harukashwegen haddu fahnala da mihaka dinuga haddu fahnala da harukashwegen haddu fahnala da miha yaki ene ki ei rasulullah sallallahu alaihi wasallam daskoddev wafwa gotan ule mihen no ei faharigga enen nengigen kamugo sedane faharigga enen engigen kamugo sedane